Anna dwi a dwi'n gynorthwyydd recriwtio yma ym Mhrifysgol Bangor. Heddiw, mae fyddai'n dangos i chi y neuadd ar gyfer myfyrwyr nyrsio a myfyrwyr bydwreigiaeth. Mae'n myfyrwyr nyrsio a bydwreigiaeth ni i gyd yn byw efo'i gilydd yn fan hyn yn adeilad Borth. Yr rheswm am hynny ydy fod yr cwrs sy'n hirach, felly mae'r cytundeb llety'n hirach. Mae'r myfyrwyr nyrsio yma am tua 48 o wythnosau, wedyn myfyrwyr bydwreigiaeth am tua 51 o wythnosau. Mae'n golygu fod y cytundeb tan ddiwedd mis Awst, dechrau mis Medi. Mae gennych chi hawl i aros mewn neuadd arall os da chi isio, ond os da chi'n dewis gwneud hynny, mi fydd rhaid i chi adael i'r swyddfa neuaddau wybod, a hefyd i gadw mewn mae dim ond 40 wythnos fydd y cytundeb yn fanno, felly mi fydd y cytundeb wedi gorffan cyn i'r cwrs orffan, felly dim ond rhywbeth i gadw mewn Os fyddwch chi'n astudio ar ein campws ni'n Wrecsam, mae gennym ni stafelloedd ar gael yn Snowdon Hall, ond dim ond nifer bychan sydd ar gael, felly ewch chi'n gwefan i wneud yn siŵr bod gennych chi'r wybodaeth i gyd. Felly heddiw dwi am ddangos i chi sut mae cegin yn edrych, sut mae stafell yn edrych yn fama yn adeilad Borth. Dwi yma yn y gegin rwan, a mi fyddwch chi'n rhannu'r gegin efo 7 o fyfyrwyr eraill, felly 8 ohonoch chi yn gyfan gwbl. Fel ydych chi'n gweld, mae bob dim ydych chi angen yma. Mae gennym ni fwrdd, mae gennym ni 2 hob, 2 oergell, mae gennym ni 2 sinc yma hefyd, bob dim fel yma yna i chi. Wedyn, mae gennym ni'r tostiwr, tecall a meicrodon. Da ni yn gofyn i chi beidio dod â pethau fela efo chi jyst oherwydd rhesymau iechyd a diogelwch, ond ddyla bod bob dim ydych chi angen yma yn barod. Mae gennym ni lanhawyr yn dod i fewn unwaith yr wythnos. Mi fydden nhw'n gwneud pethau fel mopio'r lloriau, mi fydden nhw hefyd yn hwfro yn y coridor ac yn llnau o gwmpas y lle. Fydden nhw ddim yn golchi'r llestri i chi a fydden nhw ddim yn llnau eich stafelloedd chi, ond mi fydden nhw'n gwneud pethau eraill, fel mynd â biniau allan ar ailgylchu bob yn ail ddiwrnod. Mae yna hefyd fwrdd smwddio yma, felly os ydych chi eisiau gwneud bach o smwddio, mae'r bwrdd yma, ond mi fyddwch chi angen dod ar haear yn smwddio eich hunan efo chi. Mae yna hwfr hefyd yn cael ei gynnwys yma i chi'n barod. Rwan, dwi am ddangos un o'r stafelloedd i chi. Dyma ni yn un o'r stafelloedd. Mi fyddwch chi'n cael goriad fel hyn i gael fewn i'ch stafell. Mae stafell fel hyn ar hyn o bryd yn costio tua £115 yr wythnos, ond plis ewch chi edrych ar ein gwefan ac mi fydd y prisio yn newid o flwyddyn i flwyddyn. Yng nghost y stafell, mae'ch biliau chi gyd wedi gynnwys yn barod, felly bob dim fel dŵr, trydan, cysylltiad i'r rhyngrwyd a gwres, mae hwnna gyd wedi gynnwys ynghyd â aelodaeth gampfa ag aelodaeth campws byw hefyd. Yn y stafell, mi fyddwch chi'n cael gwely, wardrob, desg, cadar a lamp a digon o le i gadw pethau hefyd. A mae pob stafell yn fan hyn yn stafell en suite, felly yn fanna mae gennych chi sinc, toiled a cawod. Yma ym Mhentref Ffriddoedd mae gennym ni siop, mae gennym ni far caffi sef bar Uno a hefyd y brif gampfa sef canolfan Brailsford. Wedyn mae gennych chi pethau ychwanegol fel y golchdai ag y stafelloedd cyffredin. Mae gennym ni hefyd diogelwch yma 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wythnos. Felly os oes gennych chi unrhyw broblem ar unrhyw bryd, mi fedrwch chi fynd fyny i'r safle diogelwch i gysylltu. Mae yna hefyd le mae chi barcio'ch car a hefyd lle i gadw'ch beic. Gobeithio fod y daith fer yma wedi bod o ddefnydd i chi, ond os ydych chi angen mwy o wybodaeth a gweld mwy o luniau, ewch i'n gwefan ni.